Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja dase Pillars of Islam, Islamor dase buniyad, buniyadi Islam dase fañssán ciz buniyadi Islam asé, inor mutallek kessú hoó zaibo. Pillars dase main line hoó, thuni eriya, thuni main line gori hoó. Thuni Islamor thuni fañssúa asé, fañssúa ki? As a Muslim, we have certain duties. Musolman hísabe añárattu kessú dase zimma ókkol asé. The main duties are called the five pillars of Islam. Hér bútore fañssán buniyad ziyán asé, yían óilde ki añárar asóle duty óilde yían. Practice in Islam is based on these five pillars and they are as follows. Islamor mozin solonor mani yían óilde ki, kiyór uore darmodar hoilé añára ei fañssán cizor uore, fañssán buniyador uore talamodar ini dila yían. Ek nombor óilde kalimai shahadat, añára kalimai shahadat goron, kalimai shahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hon, believing that there is no other God than Allah, Allah bade hono ki mabud nai, hoddé yíanore biccác goron, and accept Muhammad and his messenger and prophet. Allah dase Rasulullah hoddé ibare dase biccác goron, yían óilde foilla kalimai shahadat hoi, ibare biccác goron, yían óilde foilla buniyad. Yar bade sala, namaz foron, praying five times a day, sawm, ziba ruza rakon, fasting during the month of Ramadan, Ramzanor maze ruza rakon, zakat, giving alms to the poor, zakat don, gorib fulla ókkolor zakat diba, ziba dibar asé, iba don, going on a pilgrimage, dase hojot zon, to Kaaba, Kaaba zaiyare dase hoj goron during the month of Hajj, hojor macor maze, at least once in a lifetime. Zindigir maze ek motto, sirif ek motto óileyo dase zon, inore dase, añára dase Islamor buniyad fañssán, e fañssán buniyad óilde Islamor buniyad, in añárattu practice goron foribo, hamica inor mozin solon foribo, in óilde Islam. Words to remember, dase lofzo ókkol zin añárattu dase monot rakon sa, worship mani ebadot goron, modify mani ekkana hibare dase, ki hoó, ar ekkana gori dase banon, noiya gori banon, modify goron. Alteration hoddé, alteration hoddé bodola bodoli, tuti jongle goron, kessúre dase añára roddo bodol goron. Sins hoddé guna, eternal happiness hoddé hamica abadul abador kúci. Complete hoddé petti baka, añára dase hojja fosad zin asé ini diye. Find this word in the chapter you have read, foila cúrur chapter maze añára zin hoiyi ere tuai fella. Underline each word, itara fottí uggware dase lofzo hinore dase in añára tuai fele, inore dase kessú sai fella hoddé. Yar bade dase each words on your notebook and explain what it does mean. Ibare dase añárattu fottí uggware dase kengori ibar notebook maze leki ar ibar mani ki, iyan añárattu dase leki hom goribo, cin goron goribo. Use each word you define in your own complete sentence. Tui hondilla gori ar dase ibare define goijjos, mani bainjos, iba motabek ibar dase tor define mozino loi faribi. Kintu ore word-tu dóite mani iyanore añárattu wafes, añárar zuban dói, añára buzi dindilla gori leki fella hoddé. Question kessú sual dase ere review gori fella, who is a Muslim, honnúa dase Musolman, Musolman uggwá hoddé iba honnúa. What are the names of five pillars, Musolmanor, Islamor buniyad dase honnán asé, which as a Muslim to do. Musolmanottu goron foribo de buniyadi ham dase, iyanor fañssanor nam ki? Kalima, namaz, bade hinar hoto hoi diya, kalima, namaz, bade ruza, zakat, haj, ei tin fañssanor hotá hoddé, ei fañssanor dase añára ki hoddé iyan. What does Islam teach to people? Islame ki cíka de insanore? Can a person represent God in forgiving the sin of others person? Islame dase, Musolman, hono uggwá insan dase Allar zagar maze Allare kuza fi guriyere hono ar zonor gunare maf gori di faribo ne? Why? Kiyólla, kengori faribo, no ken no faribo? True, false, ere hodún sohi golot, ere kessú diye. Honnúa sohi, honnúa golot. Islam is the name which Allah gave to this religion. Islam hoddé ziba añárar dinore ziba nam diye, ibare Islam hoddé hoi ne naki no? Sohi golot. O iba añárar dinore Islam ho sohi. Like the previous religion, agor dórmo ókkolor dóilla, Islam came to only one nation. Islam o sirif uggwá koumolla aiccé de. Age dase Musa alayhis salam koum uggwálla aiccé, Boni Israilolla. híndilla de asé Isa alaihissalam uggwá koumolla aiccé, híndilla oinno oinno koum ókkol uggwá sirif uggwá koumolla bóli aiccé, híndilla Islam ó aiccé de né? No, Islam hoódde íba fura duniyar insanolla aiccé de, ya íba de asé golot óiye, íba de asé fura duniyar. Islam teaches to be fair and just in everything we do. Ya, íba yián sóhi, kiyólla hoilé Islame hár ekkán cisor maze zedún añára cis ham goijjum inore adolor sáñte, insafor sáñte goríbolla añárare cíka Islame. Islam invites all race and color to eternal happiness without discrimination. Yián ó sóhi hotá, Islame dawot de de hár uggwá koum, zeto dhilla koum asé, honó rong, zeto dhilla rongor manúic asé, beggúnore honó zonore forók no goríyore, de asé, abadul abad cántilla, kúcilla faibálla bóliyore de asé dawot de. Everyone in Islam can forgive the sins of another person. Fottí uggwá maincé de asé, musolmanot asé de, musolman uggwá de asé, ar zonor gunáre maf gorí di faribó. Honikka maf gorí di no faribó, zar zar gín tattú tattú gorom goríbo de. Islamor maze yián nai, íba golot. People have the right to represent Allah in forgiving the sin of others. Maincóttu, maincé Allare kúza fi goríbolla right asé, ar zonor guná maf gorí dibolla. Yián ó golot, héndilla óit no fare, honikkar guná honikka maf gorí di no fare, zar guná tattú som gore de. Islam asks us to forgive others for wrong they have done to us. Islame de asé hoór, añáre honikka de asé kusuri goijjé, añáre de asé zulum goijjé, añáre de asé ya de asé bekkán beinsafi goijjé, yiánolla añí zodi táki añáre maf gorí diyan nanore tháittón gore. Ói Islame en hoó, Islame hoódde ar zone kusuri goillé ítare maf gorí diyo. Te eçé kissú match iye, matching or maze yián sualor maze añára keéngorí dim de. Sola hoódde honnúare, soum hoódde honnúare, añára honnúale honnúale match óibo. Tóile sola hoódde prayer ibáre hoór, prayer hoódde English or maze prayer hoilé sola hoó, soum hoódde añára de asé fasting during Ramadan, zakat hoódde giving money to poor, hajj hoódde pilgrimage to Makkah, Makkah maze zai hajj goron. Inore de asé añára endilla cross gorí ere de asé, kessú de asé yiánore cíkon.